За најдобрија видеооператор за студио Славеј специјално нека да е жив и здрав. Е Бораке Чамудрески, целој фамилија ке тари машина. Тода цар сас. Ојицо, најмошнија сервитор. Здравко, Ираки Кердамте с фести се джувлен, а канал пука за зъбчавле са налгинче, данденге. Само автомати манга, туте му ке джувлен, муршен наред. Само автомати, тута во дуйчен. Само автомати, Здравко! Хайде, машино! Тай, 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 тай! Уќе упражни!